Isa pa, Noy. Isa pa. Tapos nakawala. Sige, usog ka na, Noy, usog. Yes. Ito naman, nakahuli na po si Inday Kadudong. Mga Inday Kadudong dyan, oh. Nakahuli na po siya. Oh. Ulang sa talon, pre. Ha? Oh, lastik Tomas ngisi-ngisi, oh. Oh. Naiksi yung talon. Yung gancho, pre. Sabi ko na sa'yo, Noy, makakahuli ka na eh. Ako naghagis eh. Kaya... Lumala pa, Noy. Ang laki rin, Noy, oh. Yan, yan. Tapos big. Gancho kay. Gagi. May video na eh. Gagancho yun pa. Paulok pa naman. Hindi. Bibig. Punang atakin. Wak. Gancho yun na po ni Boy Logro. Ayun na. Yun. Sa pool. Isang size lang sila. Magkakapatid eh. Ayan. Too much heavy. Tumas heavy. Okay.